শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani koborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisal phungo Srinagar thanani Ramgati rubber bagan ganani kheto o klaijak mankha khoroksa TSR jawanni mangkwthwi, mung Paresh Malakar. Bini tongthai Madhuban Ramkrishna Poli amchaio. Bwtharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani patimungno chaitogwi naitugmungo ongkhorkha police. Chasal horo Teliamura thanani Mohorsora Laltila amchaio thwi chacharwrwi khe lama ganao klaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi, bini mung Sopon Kumar Roy. Nukhungni borokrokni kok silchamung, samung sitra tangnairokni yago bwtharjakha Sopon Kumar Roy hinwi. GPS location track khlaiwi Teliamura police ni yago manjakha Bishalgarh thana amchaini truck malkhung khogwi tubunai sikok. Bini mung Rafiq Alam, abo hai kheno manjakha khokjakmani TR05D 1828 marini truck malkhung. Phiyaba police no nukheno kharwi thangkha Rafiq Alam ni logio tongnai tei khoroksa sikok. Chwrai sikok hinwi chasal horo Santir Bazar rail station o amchaini lukurok bai romwi narwkjakha khoroktham borok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Santir Bazar thanani police. Paithago kisa misa butok khlaiwi police ni thani yapharwi rikha borokno amchaini lukurok. Koktisal phungo Amtoli thanani Nepaltila amchaio mankha khoroksa chwla sikla tei bwrwi siklini khachijak mangkwthwi, mung Sumon Sutrodor tei Bina Sutrodor. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni khakamung, bwrwini nokni borokrok o chwla bai bono kainani gosiya wngmani bagwino kotok sorowi thwikhwna borok hinwi. Chasal horo Biswakarma mwtaini kiphilmani lamao khungsa auto malkhung lahar patimungo klaiwi thwimrajak khorok bwrwi borok. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Bishalgarh sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung chasal horo Bishalgarh thanani Sipahijola gate bwskango. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisal phungo Srinagar thanani Ramgati rubber bagan ganani kheto o klaijak mankha khoroksa TSR jawanni mangkwthwi, mung Paresh Malakar. Bini tongthai Madhuban Ramkrishna Poli amchaio. Bwtharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani patimungno chaitogwi naitugmungo ongkhorkha police. Chasal horo Teliamura thanani Mohorsora Laltila amchaio thwi chasa rwrwkhe lama ganao klaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi, bini mung Sopon Kumar Roy. Nukhungni borokrokni kok silchamung, samung sitra tangnairokni yago bwtharjakha Sopon Kumar Roy hinwi. Chasal horo Teliamura thanani Mohorsora Laltila amchaio thwi chasa rwrwkhe lama ganao klaijak khoroksa borokni mangkwthwi manmani patimungo uphla kaphla sakha Teliamura Mohorsora amchai. Thwinai borokni mung Sopon Kumar Roy. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Bini bokhorogo mankha bujakmani mari. Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Teliamura sakamnogo rohorkha police. Nukhungni borokrokni kok silchamung, samung sitra tangnairokni yago bwtharjakha Sopon Kumar Roy hinwi. Phiyaba patimungno chaitogwi naitukmungo ongkhorkha police. এদিকে কোথাও দিন আমি দৌড়ে গেছি, আমি তো থাকতে পারি না। আচ্ছা, আচ্ছা। চলবে, আমাকে সিলাই কতগুলো করতে লেগে যাবে, বিপদ আমার। আসলে আমি কিচ্ছু জানি না, আমি তো না আগরতলা থাকি, জানো না। এই রাত্রেবেলা তো 2-3টার সময় ওরকম করছে, 2:45টা। এই ঘটনা। কি হয়েছে? ঘটনা কি হয়েছে? ঘটনা তো ফোন করে কইছে, রাস্তার পাশে, বাড়ির সামনে, রাস্তার পাশে মাইরা ফেলাই রাখছে। কারা মারা ফেলছে? এটা কারা মারা ফেলছে তো কেউ কইতে পারে না। নাম কি ওনার? হ্যাঁ, এর নাম হলো স্বপন রায়। কোন জায়গায় বাড়ি? বাড়ি হলো ওই লালটিলা, পল্লীমঙ্গল ক্লাবের সাথে। এ ব্যাপারে থানার দ্বারস্থ হইবেন নি আপনারা? অবশ্যই, 100 বার। কারো কি সন্দেহ টন্দেহ হয়নি? সন্দেহ তো আমরা কিছুই পারতাম না, তারা বাড়ির ঘরের লোক নিতে পারবে। আমরা থানাতে FIR করবো। বাড়ির মধ্যে কে কে আছে? মেয়ে, ছেলে আছে, আমি বউ। ছেলেটা ক্লাস 8-এ পড়ে। ঘটনাটা তো আমি তো রাত্রে 2টা-2:30টার দিকে শুনতে পাইছি যে এরকম এরকম অবস্থা, কেডা জানি মাইরা ফালাইতে গেছে গা। তারপরে তো আমরা এই হসপিটাল লইয়া আইছে ফায়ার ব্রিগেড, তারপরে পিএস আইছে, দেখলো যে কেডা জানি মাথার মধ্যে আঘাত করছে। তারপরে ডাক্তারে কইতাছে জায়গাতে মৃত্যু হইছে। এই কি করতো তাই না? এমনি তো ওই যুগালি কাজ করতো। ওই মানুষের আর এই রাস্তার ড্রেনের ওই বিশ্বচরণ বিশ্বাস কন্ট্রাক্টর যেন, তারা কাজ করতো। কারো উপরে সন্দেহ টন্দেহ হয়নি? সন্দেহ তো এটা আমি ঠিক মনে করতে পারতাম না। আমি তো, আমার বাড়ি হলো করিলং, তার বাড়ি হলো মহরছড়া। মহরছড়া কোন জায়গা? মহরছড়া এই পল্লীমঙ্গল ক্লাবের সাথেই। আচ্ছা, তো কারো সন্দেহ টন্দেহ এমন হয় না? আমি তো কোনো তাদের ওয়াইফের সন্দেহ আছে, আমি এটা ঠিক কইতে পারতেছি না, এটা আমি মানে বিকালবেলা জানতে পারবো। পরিবারে কে কে আছে? পরিবারে তাদের ওয়াইফ আছে আর তাদের একজন ছেলে আছে। নাম কি? যে মারা গেছেন স্বপন কুমার রায়। আপনার কি হয়? আমার কাকাতো ভাই, আর সরি, জেঠাতো ভাই। গতকালকে আনুমান 2টার সময়, রাত্রে 2টার সময় খবর আইছে যে মহরছড়াতে একটা লোকরে মাইরা ফালাই রাখছে। তো accordingly fire service স্টাফে খবর পাইছে, ফায়ার সার্ভিস এখান থেকে স্পট থেকে নিয়ে তেলিয়ামুড়া হসপিটালে নিয়ে আইছে। তো accordingly doctor brought dead declare করছে। তো আমরাও স্পটে গেছি এবং হসপিটালে দেখলাম। তো আজকে পিএম হইলো, পিএম হওয়ার পরে after PM examination দেখা গেল যে এটা মেবি হোমিসাইড হতে পারে। ওনার নাম? ওনার নাম হচ্ছে স্বপন কুমার রয়, বাড়ি মহরছড়া। বয়স কত? বয়স 38। প্রাথমিক তদন্তে দেখা গেছে এটা পরিকল্পিত না, এটা আকস্মিক হতে পারে, মেবি হোমিসাইড হতে পারে। পরিবারের লোকজন থেকে কি কোনো অভিযোগ এখনো দায়ের করা হয়েছে? না, এখনো পর্যন্ত কোনো অভিযোগ দায়ের করা হয়নি। আমরা ডিউরিং পিএম আমরাও এই জিনিসটা করেছি, মাথার পেছনে একটা দুটো আঘাতের চিহ্ন রয়েছে, মেবি হোমিসাইড হতে পারে। আর আমার তো একটা মোবাইলের চার্জ নাই, তো আমি আর তোমার গাঁও এগুলো যাইতে পারি। Paithago Mohorsora amchaini Sopon Kumar Roy bwtharjakmani patimungo khoroktham borokno kok swngnani bagwi kasukha police. Kok tisalo postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rijakha bini mangkwthwi. এদিকে কোথাও কোথাও আমি দৌড়ে গেছি, আমি তো সাথে সাথে। চলবে, আমাকে চিল্লাই কথা বলতে লেগে যাবো, বিপদ আমার। Teliamurani simi Hironmoini kokthum Chini Khorang. GPS location track khlaiwi Teliamura police ni yago manjakha Bishalgarh thana amchaini truck malkhung khogwi tubunai sikok. Bini mung Rafiq Alam. Abo hai kheno manjakha khokjakmani TR05D 1828 marini truck malkhung. Phiyaba police no nukheno kharwi thangkha Rafiq Alam ni logio tongnai tei khoroksa sikok. Lai thangnai kisaswk sal swkango Bishalgarh thana amchaini TR05D 1828 marini kaichibrwi chaka khungsa truck malkhung twiwi kharwi phaimani Rafiq Alam mungwi khoroksa borok. Patimungni yagulo Bishalgarh thanao khlaijakha FIR. Phiyaba truck malkhungo GPS thepajak tongmani saimanya truck malkhung khogwi tubunai o borokrok. Paithago GPS location track khlaiwi police sawi mankha, Teliamurani Jarailwngbari amchaio tongo o truck malkhung hinwi. Aboni bagwi Teliamura thanani police no koktwma rohorkha Bishalgarh thanani police. Aboni yagulo GPS location naitugwi Teliamurani Jarailwngbari amchaio thangwi truck malkhung tei truck malkhung bisingo tongnai Rafiq Alam mungwi khoroksa sikokno romwi tubukha police. Phiyaba police no nukheno kharwi thangkha Rafiq Alamni logio tongnai tei khoroksa sikok. আজকে বিশালগড় পিএস থেকে যে আমাদের তেলিয়ামুড়া থানায় একটা ইনফরমেশন আসে যে বিশালগড় থানা এলাকা থেকে একটি 14 চাকা লরি কে বা কারা চুরি করে নিয়ে গেছে। তো গাড়িতে ইনস্টল জিপিএস এর লোকেশন অনুযায়ী আমরা ট্র্যাক করে জানতে পারি যে গাড়িটি তেলিয়ামুড়া থানাধীন জারিলং বাড়ির এলাকায় আছে। তো সেই মোতাবেক আমরা স্টাফ ডিটেন করি এবং স্টাফ ডিটেন করার পরে এখানে গিয়ে আমরা রফিক আলম নামে একজন ব্যক্তিকে উক্ত গাড়িটি সহ আটক করতে সক্ষম হয়েছি। কিভাবে জানছেন যে এই গাড়িটি? গাড়িতে জিপিএস লোকেশন ছিল, জিপিএস লোকেশনের সাহায্যে আমরা জানতে গাড়ি পারি। নাম্বার? গাড়িটির নাম্বার হচ্ছে TR05D 1828। সে কি একাই ছিল না আরেকজন ছিল? আমরা যে প্রাপ্ত খবর অনুযায়ী সে একা ছিল, কিন্তু পাবলিক অনুযায়ী আরেকজন তার হ্যান্ডিম্যান সঙ্গে ছিল, যে আমরা পাইনি। গাড়িটা কো? নাম্বার কত? নাম্বার কত? Paithago koktisal phungo manjakmani truck malkhung tei sikokno Bishalgarh thanani police ni yago yapharwi rikha Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum Chini Khorang. Chwrai sikok hinwi chasal horo Santir Bazar rail station o amchaini lukurok bai romwi narwkjakha khoroktham borok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Santir Bazar thanani police. Paithago kisa misa butok khlaiwi police ni thani yapharwi rikha borokno amchaini lukurok. swngtinikmungo ongkhorwi phaikha. Borok khorokthamno rajmistri khlainai rok se hinwi. Khorokthamni bisingo khoroksa Dharmanagar tei khoroknwi Assam. Chini khorang. Kokti salphungo Amtoli thanani Nepaltila amchaio mankha khoroksa chwla sikla tei bwrwi siklini khachijak mang kwthwi, mung Sumon Sutrodor tei Bina Sutrodor. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni khakamung, bwrwini nokni borokrok o chwla bai bono kainani gosiya wngmani bagwino kotok sorowi thwikhwna borok hinwi. কোন না, আপনি কই ডাক দেন, আপনি বুঝছে, আপনি বুঝছে কোন, এটা তো আর আমরা তাড়াতাড়ি করেন, যত দেরি হবে তত আপনার Kokti salphungo Amtoli thanani Nepaltila amchaio khoroksa chwla sikla tei khoroksa bwrwi siklini khachijak mang kwthwi manmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha Moheskhala Nepaltila amchaini joto lukurok. Thwinairokni mung Sumon Sutrodor tei Bina Sutrodor. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Amtoli thanani police. Kokti salphungo thumani bachamani yagulo borokno kotok sorokjak khe mankha Sumon Sutrodorni bahanokjwk. Aboni yagulo bini chirikhokmani khwnawi paithago kuthum laikha kamini joto lukurok. Abo haikheno Amtoli thanao rohorjakha koktwma. Koktwma manmani logi logi amchaio thangwi sogwikha police. হ্যাঁ, আমরা তো আজকে এই থানাতে একটা সকালবেলা একটা ইনফরমেশন পাইছি যে এখানে এরকম একটা মানে ডেড একটা বডির আমরা ইয়ে পাইছি, ইনফরমেশন পাইছি। অ্যাকর্ডিংলি তারা ইনচার্জের আদেশ অনুযায়ী আমি স্টাফ নিয়ে আইছি এখানে, আইসে দেখলাম। এখন আমরা কারবাই শেষ করলাম, এখন আমরা নিয়ে যাইতেছি ইনকোয়েস্ট করার জন্য। প্রাথমিক তদন্তে জানা গেছে কি, মানে, ছেলে মেয়ে একসঙ্গে কি কারণে আত্মহত্যা করেছে? না, এটা প্রাথমিক তদন্তে ছেলের বাবার সঙ্গে আমি কথা বলেছি, মেয়ের বাবার সঙ্গে কথা বলেছি। তারা এ ব্যাপারে কিছু এখনো কইতে পারতেছে না। তা পরবর্তী তদন্তের সময় আমরা আলোচনা ইয়ে করে এসে আমরা বার করব। ছেলেটার নাম কি? ছেলেটার নাম হচ্ছে, ছেলেটার নাম কি একটু? ছেলেটার নাম হচ্ছে সুমন সূত্রধর, বয়স 18। বাবার নাম হলো রঞ্জিত সূত্রধর, মহেশখোলা নেপালি টিলা বাড়ি। আর মেয়েটার নাম হচ্ছে বিনা সূত্রধর, বাবার নাম হারাধন সূত্রধর, চন্দ্রপুর উদয়পুর। Amchaini lukurokni khakamung, bwrwini nokni borokrok o chwla bai bono kainani gosiya wngmani bagwino kotok sorowi thwikhwna borok hinwi. Phiyaba thwinai siklani bupha Ranjit Sutrodor sakha, borokni nukhungo kaisa kokno twiwi phano kok banglaimani kwrwi eba walaimani kwrwi, tamni bagwi hamjakmani bwrwi bai baksa kotok sorowi thwikha Sumon, abono twiwi mungsa siya nokni borokrok hinwi. কোন না, আপনি কই ডাক দেন, আপনি বুঝছে, আপনি বুঝছে কোন, এটা তো আর আমরা আরে, হে তো ডেইলি রাতে 12টার সময় দোকান থেকে আসে, 12টা 1টাও বাজে। কিসের দোকান? চিরামুড়ির দোকান, মালিকের দোকানে থাকে। তে রাতের 12টার সময় আয়, 1টার সময় আয়, মালিকের দোকানে কাজ বেশি থাকলে অনেক সময় দেরি হয়। আমি দোকান তুই বইয়া থাকি, আমি রিক্সা চালাই। তে হেরা এমন সময় লগে করে লই আই, তে যতক্ষণ নাই আমি বইয়া থাকি দোকান তুই। তে হরদা হেরে লই আমি বাড়িত আই, তে মেয়ের লগে বলে বহুত আগে তে ঘটনা হুনতাছি, আমি শুনতাছি। এখন আমি কইছি, "বাবা দেখ।" মেয়েটার সঙ্গে কি মানে প্রেমের সম্পর্ক আছিল? আছিল। মিথ্যা কথা কইতাম না, আছিল। তে আমি কইছি, "তোর শান্তি, আমরা শান্তি। তুই যে মেয়েরে আনলে বালা পাস, তে তুই মেয়েরে আন, কিন্তু আমার সময় দেওয়ান লাগবো, ঠিক আছে নি? সময় ছাড়া তো কিচ্ছু হয় না, ঠিক আছে নি কোন?" তা আমরা এনে নতুন আইছি, আও বুঝি না, বাও বুঝি না। তে আমি কইছি, "1 বছর যাক, তুই যে মেয়েরে আনলে সুখী হস, তাহলে ঠিক আছে, তোর এই মেয়েরে আমরা বিয়া করামু।" এর দূরই কথা। হে কইছে, "ঠিক আছে, এইটাই কথা।" তো গতকালকে এরকম কি হইছে? না, গতকাল কিচ্ছু হইছে না। মানে একসঙ্গে ফাঁসিতে আত্মহত্যা করার কারণটা কি? গতকাল তো আমি, হে আমার আগে আয়া পড়ছে। কালকে পূজা গেছে, তো হে লগে আমার সকালে বাইত কথা হইছে, আমি কইছি, "জুলন তুমি দাঁড়ামু, এক লগে আমু।" তো হে আমার আগে আয়া পড়ছে। তা আমি আইছি প্রায় 11:30টা, এ বলে আয়া পড়ছে 7টার লগে লগে বাড়িত। তা আমি তো আইছি রাতের 11টা, 11:30টার সময় আইছি। তাই শুনি এদিকে এর মায়ের ভাত খাওয়াইতেছে। এরপর দা আমার শরীরে এমন জ্বর আইছে, আমি কিছু কি করে বড়ি আছে নি? কওয়া আছে। আমি কই দিলে ভাত দৌ, আমি খাই, আমার শরীরে জ্বর আছে, আমি ফিরে তখন। এদুরে আমি খাইয়া ফিরে রইছি, এরপরে কোন সময় উঠতে গেছে আমি কইতেই পারি না। সকালে কে দেখছে প্রথমে বিষয়টা? সকালে দেখছে মনে হয় হেড তাইর বইনে মনে দেখছে। তো কি মনে হয়, মানে, এরকম কি হয়েছে যে দুইজন একসঙ্গে ফাঁসিতে আত্মহত্যা করতে, মানে, বাধ্য হয়েছে? এটা এখন কি কইতাম আমি কোন? এটা এখন আমার মনের থেকে কিচ্ছু আইতাছে না। ছেলের নাম কি? সুমন সূত্রধর। বয়স? বয়সে 18 পড়ছে। আর মেয়েটার নাম কি? বিনা। বয়স কত হইব? মেয়ের বয়স আমি কইতে পারতাম না। আচ্ছা, কতদিন যাবত সম্পর্ক আছিল তার মধ্যে? তারা সম্পর্ক কতদিন ধরে এটা আমি সঠিক কইতে পারতাম না। এটা ওখানে হে আর তাই কইতে পারবো। প্রথমে কে দেখছে আজকে বিষয়টা? বিষয়টা দেখছে বলে তার বইনে। আপনার নাম কি? আমার নাম রঞ্জিত সূত্রধর। এই জায়গাটার নাম? এই জায়গাটা তো ধরে চুয়ানপাড়া। থানা কোনটা? থানা হয়েছে এডিনগর। Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakamnogo rohorkha police. Phiyaba hamjakmani chwla bai bwrwi sikli thansa khe kotok sorowi thwimani patimungo uphla kaphla chakha Mohesh Khalani Nepal Tila amchai. কোন না, আপনি কই ডাক দেন, আপনি বুঝছে, আপনি বুঝছে কোন, এটা তো আর আমরা তাড়াতাড়ি করেন, যত দেরি হবে তত আপনার Bureau Report, Chini Khorang. Chasal horo Biswakarma mwtaini kiphilmani lamao khungsa auto malkhung lahar patimungo klaiwi thwimrajak khorok bwrwi borok. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Bishalgarh sakamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung chasal horo Bishalgarh thanani Sipahijola gate bwskango. Haino hai chasal horo Biswakarma mwtaini kiphilmani lamao TR01E 1983 marini khungsa auto malkhung lahar patimungo klaiwi thwimrajak khorok bwrwi borok. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Bishalgarh sakamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba khorok bwrwini bisingo khoroksa borokni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono TMC sakamnogo, bini mung Dipok Debnath, umor 40. আমরা ওখানে একটা কল পাইছি, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, অটো নিজে নিজেই উল্টাইছে, সিপাহীজলা টার্নিংয়ের মধ্যে। আচ্ছা। তো আমরা খবর দিয়েছি পরে আমরা গেছি, গিয়ে আসলে আমরা সঙ্গে সঙ্গে লিয়ে এসি, আমরা বিশালগড় হসপিটালে লিয়ে এসি ওখানে, সাব ডিভিশন হসপিটালে। কতজন আসতো গাড়িতে? গাড়িতে তো অনেকজন আসলো, কিন্তু একজন ইনজুর্ড হয়েছে। কেমন ইনজুরি হয়েছে? খুবই ভালো। নাম পাওয়া গেছে না? হ্যাঁ, নাম হইছে তার, ট্রেনের নাম হইছে দীপক দেবনাথ, 40 বছর। আচ্ছা, কি কোনো গাড়ির লগে বেড়ে গেছে না নিজে? না, না, নিজে নিজে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini koborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisal phungo Srinagar thanani Ramgati rubber bagan ganani kheto o klaijak mankha khoroksa TSR jawan ni mangkwthwi, mung Paresh Malakar. Bini tongthai Modhubon Ramkrishna Poli amchaio. Bwtharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani patimungno chaitogwi naitugmungo ongkhorkha police. Chasal horo Teliamura thanani Mohorsora Laltila amchaio thwi chachar rwkhe lama ganao klaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Sopon Kumar Roy. Nukhungni borokrokni kok silchamung, samung sitra tangnairokni yago bwtharjakha Sopon Kumar Roy hinwi. GPS location track khlaiwi Teliamura police ni yago manjakha Bishalgarh thana amchaini truck malkhung khogwi tubunai sikok. Bini mung Rafiq Alam. Abo hai kheno manjakha khokjakmani TR 05 D 1828 marini truck malkhung. Phiyaba police no nukheno kharwi thangkha Rafiq Alam ni logio tongnai tei khoroksa sikok. Chwrai sikok hinwi chasal horo Santir Bazar rail station o amchaini lukurok bai romwi narwkjakha khoroktham borok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Santir Bazar thanani police. Paithago kisa misa butok khlaiwi police ni thani yapharwi rikha borokno amchaini lukurok. Koktisal phungo Amtoli thanani Nepaltila amchaio mankha khoroksa chwla sikla tei bwrwi siklini khachijak mangkwthwi, mung Sumon Sutrodor tei Bina Sutrodor. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni khakamung, bwrwini nokni borokrok o chwla bai bono kainani gosiya wngmani bagwino kotok sorowi thwikhwna borok hinwi. Chasal horo Biswakarma mwtaini kiphilmani lamao khungsa auto malkhung lahar patimungo klaiwi thwimrajak khorok bwrwi borok. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Bishalgarh sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung chasal horo Bishalgarh thanani Sipahijola gate bwskango. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasal horo phatar hasteo thangnani nainai khoroknwi bwrwirokni yago manjakha 9 kg sidi kwran. Aboni yagulo borok khoroknwino kasukha Teliamura Rail Police. Borokni mung Alia Khatun tei Hirna Begum, tongthai Melaghor thanani Borduwal amchaio. যদি কেউ হয়, তো লোক, তাহলে ঠিক আছে, আমি তো বলবো। Dal bidal malkhung bai khe hasteni sidi kwran phatar hasteo rohorjakmani logi logi kubun lama twi bo hasteni sidi kwran phatar hasteo rohornani bagwi lama sai naharkha hasteni sidi baniya khlainairok. O naharmungono bwrwirokno samungo thepawi rel malkhung bai khe phatar hasteo rohorjago hasteni sidi kwran. Abo hai kheno Melaghor Borduwal amchaini khoroknwi bwrwirokno samungo thepawi rel malkhung bai khe hasteni sidi kwran phatar hasteo rohornani bagwi uansukmung naharmani. Phiyaba borokni a plan paithago success wngliya. Chasal horo phatar hasteo thangnani nainai khoroknwi bwrwirokni yago manjakha 9 kg sidi kwran. Aboni yagulo borok khoroknwino kasukha Teliamura Rail Police. Borokni mung Alia Khatun tei Hirna Begum. Tongthai Melaghor thanani Borduwal amchaio. Paithago Teliamura thanani police ni yago yapharwi rikha borokno rail police ni adongrok. আজকে আমরা অন্য দিনের মতো আমি এবং আমার staff women constable সহ আমরা তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনে আমরা মোবাইল ডিউটি করতেছিলাম। সন্ধ্যা 7টার দিকে এমন টাইমে দুইটা মহিলা, লগে ব্যাগ আছে, হ্যাঁ, একটা বাচ্চাও আছে সঙ্গে। তো দেখা মাত্র দৌড়াই গেছে, তখন আমরা তাদের পিছে পিছে ধাওয়া করি। এছাড়া রেল স্টেশনের 1 নম্বর প্ল্যাটফর্মে তাদেরকে আমরা আটক করি। আটক করার পরে তাদেরকে জিজ্ঞাসা করে প্রাথমিকভাবে, কিন্তু তারা কোনো কিছু উত্তর দিতে পারে নাই। তখন আমার ওমেন স্টাফের ডাইরেকশন দিলাম তাদেরকে জিজ্ঞাসা করে চেক করে তাদের ব্যাগ। অটোমেটিক চেক করার পরে তাদের দুইটা ব্যাগে হ্যাঁ, শুকনা গাঁজা পাওয়া গেছে, টোটাল 9 কেজি। এবং তাদেরকে জিজ্ঞাসা করার পরে জানতে পারলাম তারা সোনামুড়া থেকে এগুলো আনছে। প্রাথমিক এই কি জানি লোকাল ট্রেন দিয়ে তারা এখানে আয়াসরা নামছে সন্ধ্যার দিকে এবং 7টার দিকে তারা অন্য, 7টার দিকে ট্রেনটা আসছিল আগরতলা থেকে, ওই ট্রেনে তারা বাইরে যাওয়ার জন্য অপেক্ষা করতেছিল। মানে বহিরাজ্যে যাওয়ার? বহিরাজ্যে যাওয়ার উদ্দেশ্যে। জারি থাকবে? হ্যাঁ, আগামী দিনেও আমাদের এরকম অভিযান জারি থাকবে। Borokni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi borokno swngpinigwi tongo tabuk Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Biswakarma mwtaini horo Teliamura Chakmaghat amchaio alka alka kaitham lahar patimungo sago dukhu mankha khorokdok borokrok. Sago dukhu manai khorokdoknono Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Sago dukhu manai khorokdokni bisingo Chopla Debnath mungwi khoroksa chakrajwkno rohorjakha Agartala GB sakam nogo. Chasal horo Teliamura thanani Chakmaghat amchaio alka alka kaitham lahar patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi Tiprasa siklarokno khobwi khorokdok borokrok. Sago dukhu manai khorokdoknono dodro Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Sago dukhu manai khorokdokni bisingo Chopla Debnath mungwi khoroksa chakrajwkno rohorjakha Agartala GB sakam nogo. Puila chasal horo Chakmaghatni Loknath Ashram ganao khoroksa chakrajwkno thutaimani yagulo lahar patimungo klaimani khungsa scooty. Abo bai thutaijaknai chakrajwk Chopla Debnathno khobwi sago dukhu mankha Sanjit Debbarma tei Ranjit Debbarma mungwi khoroknwi siklarok. Patimungni logi logino scooty bai thutaijaknai chakrajwkno auto malkhung bai Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha amchaini lukurok. Aboni yagulo tei lahar patimungo sago dukhu manai tei khoroknwi siklarokno Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. মন্দিরের আশ্রম এখানে হয়েছে আর কি। তো আমরা এই পূজাতে আসলাম আর কি। তো আইতে পারা দেখছি যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তো আমি দাঁড়াইছি, দাঁড়াইছি, ওইখানে জয়কুমার দামি আসছে আর কি। কি অ্যাক্সিডেন্ট? ওই বাইক। বাইক বলতে মহিলা কি বাইকে ছিল? না, না, বাইকে মহিলার সাথে, মহিলার বাড়িতে ছিল আর কি। স্প্লেন্ডার বাইক একটা দেখছি, তারপরে বাইক। আর কতজন আছে? কতজন দেখছি না, আমি শুধু তাদের দেখছি। আর এই আরেকজন মনে হয় বেশি দুঃখ হয়েছে না, আমি বেড়া বেড়া আমি দেখছি। মহিলার নাম কি জানেন? মহিলার নাম তো জানি না, তাহলে স্বামীর নাম সুজন দেবনাথ। কোন জায়গা দিছে ঘটনাটা? চাকমাঘাট, চাকমাঘাট মন্দির। আরেকজন যে দুঃখ পাইছে না। Abo hai kheno chasal horo Chakmaghatni Teliamura SDM bwskango khungsa Maruti malkhung lama ganao bathakjak khungsa truck malkhungno thutaimani bai lahar patimungo klaiwi sago dukhu mankha Bishu Kumar Roy mungwi khoroksa borok. Bono bo Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. আমরা অফিসে একটা কল আইছে, চাকমাঘাটে, ওই চাকমাঘাট গেটের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। ওই অ্যাক্সিডেন্ট শুনলে আমরা গেছি, গিয়া দুইজন লোককে পাইছি, দুইজন লোক পেয়েছি, ওরা স্কুটিতে ছিল। তো ওরা কার সাথে বাড়ি গেছে আমরা ওই তৎক্ষণাৎ ওই খবরটা আর পাইছি না। দুইজন লোকরে আমরা হসপিটালে নিয়ে আইতাছি, এমন সময় রাস্তার মধ্যে আরেকটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। ওই অ্যাক্সিডেন্টে মারুতি গাড়ি একটা ট্রাক গাড়ির উপরে বাড়ি মারছে। ট্রাক গাড়িটা দাঁড়ানো অবস্থায় ছিল, মারুতি গাড়িটাকে ট্রাক গাড়িতে ধাক্কা দিচ্ছে। ওই মারুতি ড্রাইভারটারও আমরা নিয়ে আইছি, আমরা মোট তিনজনকে নিয়ে আইছি তেলিয়ামুড়া হসপিটালে। নাম টাম জানেন? ও, নাম, এই প্রথম যে দুজনকে নিয়ে আইছি স্কুটিতে ছিল, এরা হচ্ছে রঞ্জিত দেববর্মা, 17 বছর, সঞ্জিত দেববর্মা, 16 বছর। আর ওই মারুতি গাড়িতে যে ড্রাইভার ছিল, ওনার নাম হচ্ছে বীরেন্দ্র রায়, 42 বছর। Abo hai kheno Chakmaghatni Assam Agartala laharo khungsa auto malkhungno tei khungsa malkhung kotor thutaiwi kwlangmani bai lahar patimungo kwlaikha khungsa auto malkhung. Abo bai sago dukhu mankha Bapon Debbarma tei Subhajit Debbarma mungwi khoroknwi Tiprasa. Patimungni yagulo borok khoroknwinono Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. ওই তেলিয়ামুড়া এসডিএম অফিসের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। গিয়ে আমরা দুজন পেশেন্ট পাইছি, আর সামনে একটা অটো পাইছি। কিভাবে হয়েছে? তারা বলতেছে গাড়ির সাথে বাড়ি গেছে। সামনে আমরা একটা অটো পাইছি, আর দুজন প্যাসেঞ্জার পাইছি, ওনারা লয়ে আইছি, এরা হসপিটালে নিয়ে আইছি। তারা কিসে ছিল? অটোতে ছিল? ওরা বলতেছে অটোতে ছিল। তাদের নাম? তাদের নাম, একজনের নাম শুভ্রজিৎ দেববর্মা, 12 বছর, আর একজন বাপন দেববর্মা, 29 বছর। কি গাড়ির সাথে বাড়ি হয়েছে? কি গাড়ি সঠিকভাবে বলতে পারতেছি না। আমরাও গিয়ে স্পটে ভালো থেকে দেখলাম। আপনারা স্পটে কি গাড়ি পাইছেন? না, স্পটে শুধু অটোটা পাইছি, আর অন্য গাড়ি আসলো কিনা আমরা দেখতে পাচ্ছি না, অন্ধকারের ভিতরে পেশেন্ট লইয়া তাড়াতাড়ি করে আইছি। অটোর নাম্বার পাওয়া গেছে কি? অটোর নাম্বার আছে। TR 01, TR 01 03 124। Paithago sago dukhu manai khorokdokni bisingo Chopla Debnath mungwi khoroksa chakrajwkno Agartala GB sakamnogo rohorjakmani koktwma. আর গাড়ি বাড়ি দিল, না বাবা বলল। Teliamurani simi Hironmoyni kokthum Chini Khorang. Kokti salo Rajakhor Agulini Town Hall nogo khlaijakha Council of Tiprasa Hodani Annual Conference cum Social Awareness Panda. Pandao Council of Tiprasa Hodani Ad Hoc Committee no swbaiwi khajakha kwtal committee. A salo pandao manjak phaikha kaichi community ni hoda okrarok. Kokti salo kaisa naithok luajimungni bisingtwi Rajakhor Agulini Town Hall nogo khlaijakha Council of Tiprasa Hodani Annual Conference cum Social Awareness Panda. Pandao Council of Tiprasa Hodani Ad Hoc Committee no swbaiwi khajakha kwtal committee. A salo pandao manjak phaikha kaichi community ni hoda okrarok. Abo haikheno janija dophani nangkukmani beremrokno twiwi salaijakha koklam. Pandao kok narwkha Tipra dophani okra Birendra Tripura. Abo haikheno gothon tontro tei manthai soktairokno poriwi khwnarikha Tipra dophani okra Birendra Tripura. প্রথম মত wngkha khe Bharat সরকার কর্তৃক প্রণীত NRC আইনকে পূর্ণ সমর্থন করছে কাউন্সিল অব তিপ্রাসা হোদা। ত্রিপুরা ভারত চুক্তির সময়কাল থেকে 40 বছর ধরে অতি সত্বর এই রাজ্যে এনআরসি চালু করা হোক। Chwng NRC to no joto saimano, o NRC no hwnkhe oroni subo Bharatiyo, subo non Bharatiyo bo sijaknai, subo Tripura hani borok, subo Tripura hani borok ya. O jeta Bharat Sarkar bono NRC khainani bagwi borok chaitok tongo, chwng bono purno sohojogita khlaio, chwng Council of Tiprasa Hoda ebong Tripura rajyo bono o je merger khaimani 15 October 1949 simini 40 bosor romwi bono ma khlainai hinwi chwng uansuk. Tai kaisa wngkha de সংবিধানের 125তম ধারা সংশোধনের মাধ্যমে এডিসি এলাকার অধিক ক্ষমতা অতি সত্বর প্রদান করা হোক। Je bill 125 ni je ADC Empower Bill, o jaga dai je ADC no khomota rwnani North East de 10 ta ADC tongo, o ADC no khomota rwnani bagwi Lok Sabha ni birodhi dol, Rajya Sabha ni birodhi dol, dolneta Diden Anando Sharma ni chairmanship bai bono kaisa Guwahati o meeting wngkha ebong bibhinno jaga meeting wngwi oro khlaijakha je ADC Empower Bill. Bo Rajya Sabha place khaijakha, kintu Rajya Sabha hoite bo standing committee o rohorjakha, tao porjonto bini kwrwi. ADC 50 ta seat, direct funding, direct je forest right, land right rwnani i kokrok oro tongmani, tao porjonto bo khaijakya. Ebong chini Bharat Sarkar rok borok bo samani je oro 50 ta seat rwnai khlaiwi oro joto dophani borokno twidulnai, kintu tao porjonto bastobayon khaiyako. Chwng bono taratari khainani bagwi chwng Bharat Sarkar totha Rajya Sarkar ni chwng bono dabi narwknai bo khainani. 3 নম্বর দাবি wngkha de tamo অবৈধ অনুপ্রবেশকারীর প্রতিরোধে সরকার কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণের দাবি জানাচ্ছে কাউন্সিল অফ তিপ্রাসা হোদা। অবৈধ অনুপ্রবেশ প্রতিরোধ, অতি দ্রুত যে সকল সীমান্ত এলাকায় কাঁটা তারের বেড়ার কাজ সম্পন্ন হয়নি বা যা হয়েছে তা নষ্ট হয়েছে, তার অতি দ্রুত রিপেয়ারিং এবং শেষ করার দাবি জানাচ্ছে কাউন্সিল অফ তিপ্রাসা হোদা। Obo wngkha kisu kisu jagao tabukbo fencing rwjayakho, phole onek Bangladeshi onuprobeshkari rok phai hapai tongo, ebong jesob jagao hapjak, jemon bishesh kore Roisabari rogo fencing no rawi borok laiso tong. Phole tamkha age rok khe non ST jaga rogo non ST rok phai hapaio. Non ST phaiwi habai, bishesh kore wanjwi rok phai habai khe wanjwi para thang habo, wanjwi ni attiyo sojon rok thang habo, erpore Tiprasa elaka bo habo borok. Kintu tabuk kaisa nukjakha Tiprasa elaka, ST elaka o ST phai hapaio. Haboi chini oroni Tiprasani chakri, Tiprasani porinani sujog subida ebong chini kisu kisu jagao rajnoitik khomota bo borok dokhol khlai tongkha, no joto saimano, ang bung khusaliya. Ei khetre chini tama koroniyo, chwng bono bistarito tini oro salainani nangnai, ebong Agartala sohor bo ST bisingno bibhinno chini Jarul Bachai, Nagisora, hwnkhe tei nini Buraka onchol ebong Lembusora bibhinno jaga rok phai hai tongphaio, chini jaga dokhol khaio, jaga paiwi rang rwgwi bo chini ekta threat, humki wngwi bwchakha Tiprasa bosongni bagwi. Chwng bono khub carefully tackle khaina nangnai, bono chwng tini oro ek baike jotono miloklai bono uansuklaina nangnai. Wngya khe chini agami dino chwng je oro Tiprasa sujog subida mamani bo dokhol wng thang tongo. Karon chwng bono bujithai dorkar, borok kokhuno chwng bai thansa ya. Na non ST, na ST wngnai rok je kwtal hapnai, borok chwng bai kunu somporko narwkya, somporko narwknani bo muchungjakya. Chwng jeta CAB andolon borok nukha, chini Monu, Longtrai Valley ni Monu o, ST bising tongnai borok bai tei wanjwi rok bising milalwi da tei rupri Tiprasa rokno tankha. Abono bo joto potro potrika no nungbaijak, sijak, chwng bini bagwi borokno kirijago, chwng bono, borokno twi chwng khub sotorko ma tongnai. Abono karwi bo a salni pandao narwkjakha Tiprasarokni hukumu mukumu bai kwrwngjak Tiprasarokni rwchapmung tei mwsamungrok. Chini samung tangnani, baksa ba damra twidi, baksa ba langa hoti, baksa ba kasleng khade. Rajakhor Agulini simi Krisanoni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naiwi tongdi chini khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার।